hilang berganti. Matangku tunduk, medem la banci. Kuinget kena nande Ginting, i ja kukelengi kena gundari. Baju kuning si pake kena, lanai ngasup aku natapsa. Oh, andiko seh jilena, ndabuh tertunduk ukurku bandu. Inget kenangen, kenangen paksa terang bulan. Inget mama nangi, amin i ja pe kena ringan. Oh, andiko nande iti, ndigan nge ndia me saya, asa ndigan ku tertima, nimai ranandu si ruta. La tangtangna ari-arita mama nangin sakalulina. Lang kena nge bere biring ateku jadi. La terulihi turang bere biring. Si pudun janjinta, kutimai kena nande Ginting bage nge nindu. La kuarap turang elokenndu aku. Soni arap turang mama nang bandu Tambar Malem mergana, ersikap-sikap kam, kita nandangi seh tujun. Iya. Iya, tepuk tangan man Tambar Malem mergana. Bujur man bandu Tambar Malem mergana, enggo kai dumkenndu kerna panggungndu. Nuanken luka bas pusuhku. Tama empetkenlah tawandu i bas sampur iluhku mambu. I bas sampur iluhku mambu. Peseh, peseh sura-surandu tading, tadingken mama itindu. Adi kin ia pilihenndu, ersada, ersada min arindu. Ersada, ersada min arindu. Bujur. Kam si keleng-kelengen, ola pagi lit denga kesirangen. Elengilah ia seninangku, bagi pe keleng batang dagingndu. Kune lang sahun me kam terbuat, mampa bagi perpeltep layang-layang. Ite pagi maiting nindu mulihi. La kuterkena dua kali patah hati. La kuterkena dua kali patah hati. Kami ucapkan selamat datang kepada pesulap magical Empuh Sembiring Guru Kinayan beserta rombongan. Selamat datang juga kami ucapkan kepada bintang tamu kami, Ave Riana Beru Barus. I jenda, kerina kam orang tua kami, turang teman dingen senina si rumah denga, mari reh kam ku ingan enda erkiteken pesulap Empuh Sembiring Guru Kinayan akan menunjukkan atraksinya. Bujur. Ea, man bandu Ginting mergana, ersikap-sikap kam erkiteken enggo merapat pelabuhen. Labo! Ea, bujur man bandu, kam i bas gelar Ginting mergana i tengah kuta Lau Cimba. i babo benana. E me nande Karo si jadi bide-bidena. Ura turang ate tangena. Em si ngolangi pusuhku tumpak si deba. Janjinta si enggo sipudun ndube. E me turang si jadi kenangen banta. Gundari nande Karo, lupaken aku nindu. Uga nge kubahan ngelupaken kena. Pala dasundu kin matawari kusunduten, makana banci anak mama kam kulupaken. Gelah enggo tehndu agi kakana, desi rang nindu labo kungasup. Gelah enggo tehndu nande Ribu, desi rang nindu labo kungasup. Ura turang ate tangena, em si ngolangi pusuhku tumpak si deba. Janjinta si enggo sipudun ndube. E me turang si jadi kune-kunena. Gundari turang, lupaken aku nindu. Uga nge kubahan matawari kusunduten. Makana banci kukelengi, la kulupaken. Gelah enggo tehndu agi kakana, nde sirang nindu labo kungasup. Gelah enggo tehndu agi kakana, nde sirang nindu labo kungasup. Ea, labo kena nteremsa, banci kuakap mejile kal ban. Mejile ban ya, gelah enggo teridah. Bas kita anak Lau Cinde enda beluhna landek. Sikap ban. Siap-siap kam Tarigan mergana. Erkiteken kita enggo hampir seh bas tujun. Ersikap kam. Halo. Bujur ning kami man bandu Tarigan mergana. Enggo banci kam ku inganndu. Mejuah-juah. Mejuah-juah, Merki, selamat malam, Laucim. Apa kabarnya? Baik ya. Tadi sempat terkendala sama hujan ya. Dan alhamdulillah hujan reda. Jadi aku sini ingin berterima kasih kepada bapakku, Pak Hermanto Brahmana, yang sudah membawa aku bermain di sini. Tepuk tangan untuk Pak Hermanto. Bapaknya Merki ya. Bapakku juga sekarang. Jadi untuk permainan pertama, aku butuh satu orang deh untuk maju ke depan. Siapapun itu. Kami tanya Bang Puh, orang tua, Karang Taruna, atau anak-anak? Biar lebih adil, gimana kalau Karang Taruna satu, saya panggil satu orang, nanti dia akan melempar bola ya ke penonton. Dan yang mendapatkan bolanya itu harus maju ke depan. Deal ya permainannya ya? Deal. Deal ya. Oke, saya panggil juga rekan saya. Jadi kami sama di Medan, dari LSM Penjara Medan. Abangda Edi Sembiring untuk maju. Oke, tepuk tangan untuk Edi. Ini kawan saya di Medan ini. Jadi Edi, permainannya itu kan ada bola. Itu ada bola, bola merah. Tolong kasihkan sama Edi. Oke. Jadi kam lemparkan ke penonton siapa aja, biar nggak ada rekayasa antara aku dan para penonton. Dan usahakan yang kam lempar itu targetnya laki-laki, jangan lebih dari 50 tahun. Takutnya sakit jantung, mati, nggak ada asuransi ya kan. Oke, dipersilakan, brother. Kami beritahukan, yang kena bola jangan menggeser karena nanti panas ketika berbohong. Iya, itu bolanya sudah dikasih doa. Oke, Di, tolong taruh situ aja, brother. Nanti kupanggil lagi. Kam, tolong pegang ini. Tolong pegang mancis. Siapa? Ada mic satu lagi? Boleh. Wirelessnya. Go, go. Jadi kam, Dek, siapa namandu, Dek? Lek si gelarndu, Dek? Hegi Arifandi. Siapa? Hegi Arifandi. Hegi Arifandi. Aku nggak pernah jumpa sama ndu ya? Enggak, oh. Baru kali ini ya? Iya. Oke, kita deal ya. Atau mungkin biar lebih deal lagi, itu ada bola. Jadi kalau kam nggak sanggup bermain atau kam nggak mau bermain, lemparkan aja lagi bolanya ke siapa gitu. Iya. Iya, gimana? Lempar lagi. Lempar lagi? Iya. Gimana? Lempar lagi bolanya? Ikuti penonton dulu ya. Penonton gimana? Dilempar lagi bolanya tak? Hah? Nggak usah ya? Oh, nggak usah katanya tuh. Nggak apa-apa ya, Di, ya? Iya. Jadi permainannya gini, Di, mohon maaf, Di. Jadi kan seperti dibilang tadi sama Abangda Merki ya kan, bahwasanya Empu Sembiring ini pemegang rekor menahan api. Iya. Ya kan? Jadi kali ini aku akan bermain dengan api, tapi aku akan membakar diriku dan nanti yang kepanasan Edi. Siapa nama dia? Hegi Arifandi. Hegi. Nanti kepanasan Hegi. Tapi aku peringatkan, ini Egi nanti nggak akan luka kok. Egi nggak akan luka. Dia hanya ngerasakan panasnya aja sih. Gimana ini? Udah ada siap ya? Hah? Udah siap ya? Sudah apa ya? Jadi biar ngerasakan mungkin kalau kita mendengar kata santet gitu ya kan. Jadi memang aku kan bermain santet malam ini. Buka baju, jaket. Kalau udah, mic-nya tolong taruh bawah, di. Mic-nya tolong taruh bawah. Bakar obornya. Pegang di tangan kanan. Pegang tangan kanan. Oke, musik boleh dimainkan. Mungkin saya bisa saja berbohong, mungkin kalian nggak akan merasakan apa sensasinya dari Egi tadi. Egi, tolong jelaskan sekarang sensasinya. Rasanya panas di bagian sini, di mana pas letak Empu Sembiringnya meletakkan apinya di sini. Tepuk tangan untuk Egi. Egi. Aku nggak ada rekayasa sama Egi ya. Tadi aku kasih pertanyaan kepada kalian, mau diganti gak orangnya? Enggak katanya. Oke. Egi, makasih udah bantu aku. Makasih ya. Iya. Jadi sekarang kam cari korban dua lagi, itu lempar bola, cari korban dua lagi. Iya. Sekali lagi kami informasikan kepada seluruh hadirin dan penonton, jangan pernah mencoba adegan apapun yang dilakukan Empu Sembiring Guru Kinayan tanpa mempunyai keahlian khusus. Bujur. Oke, siapapun boleh, dari panitia juga boleh, di, bebas, di. Tangkap, tangkap, ayo. Masa takut, laki-laki masa kayak bencong. Edi, Hegi, tarik satu orang lagi, Gi. Kawanndu. Kawanndu. Tarik aja satu orang, siapa aja, gak usah pakai bola. Mana kira-kira nggak suka kam, tarik orangnya. Ajak main. Lanai ndekah empo e, Bang, hati-hati kam. Egi, kutanya lagi, ada yang kam dendam nggak kawanndu? Kalau ada, tarik lagi satu orang lagi, Gi. Nggak ada. Oke, Pal, sekarang biar nggak ada korban kam dua orang, masing-masing dari kam cari satu orang lagi, Pal. Tarik orangnya. Biar empat orang kita di sini. Oke, satu orang lagi. Satu orang lagi. Oke, ada Aqua gak? Aqua. Minta tolong Aqua dong, Aqua botol. Kalau ada, kalau nggak ada, Aqua gelas pun nggak apa-apa. Tolong dibukain. Satu pun bisa. Tolong dibuka ya. Mau diapain ini? Bentar lagi kawin. Ah, nggak usah, buka, buka aja. Aku nggak perlu kenal nama kalian karena takut nanti kita kompakan. Sama-sama kita tahu mereka ke sini ya. Mereka sini ya. Jadi nanti setelah panggung kalian boleh tanya sama mereka kayak gimana sensasinya. Oke, balik mari. Musiknya boleh dimainkan. Jadi mari kita biarkan yang empat orang di atas panggung. Kalian nanti yang sudah berempat di atas, kalau sudah tidak ada kendala kepada kalian, saya persilakan turun. Tapi kalau masih ada kendala dalam diri kalian, silakan tahankan. Boleh duduk, boleh, silakan duduk. Mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah. Maaf ya kalau tadi penampilan aku sedikit membuat kalian berpikir apalah gitu ya kan. Tapi ini berkat karunia Tuhan. Jadi Empu Sembiring bukan orang hebat. Empu Sembiring orang yang terlatih. Jadi jangan pernah meniru apa yang pernah aku lakukan tadi tanpa latihan yang keras. Jadi bujur, mejuah-juah. Dibata si masu-masu, yos kai. Dan untuk Pak Brahmana, tolong berikan pengarahan kepada kawan-kawan yang menonton tadi. Iya, sentabi, mungkin lit bagin penampilan atraksi ndai si enggo baba Bang Empuh alat-alatna, tapi i-cancel kami. Erkiteken melala anak-anak ras cukup ekstrim, enda panitia pe mengantisipasi. Ya, bagi ular, kaca, minyak yang mendidih, dan sebagainya. Enda erkiteken ertina kita dalam forum umum anak-anak kerina nterem, enda kari banci inenndu i YouTube. Ya, i YouTube langsung atraksi dari Empu Sembiring. Monggo, Pak Hermanto, tolong maju ke depan dan untuk menjelaskan. Sebagai bapak dan sebagai penasihat, ya. Tepuk tangan untuk Pak Hermanto. Tepuk tangan minta sekali nari man anak kami Empuh Sembiring Guru Kinayan. Ndai lit ban atraksi sada mungkin si menggo ngganggu bas pikirenta kerna mata anak-anak ndai ndekah akap sa mesir. Si enda alu sendirina kerina kita ndai si merasa matanta pedih, otomatis enda pengobaten mata secara cuma-cuma iban anak kami Empuh. E maka bagi man bandu ndai si mesir matandu saat piga-piga menit i datas pentas, mungkin buat selamanya kam si terberuntung, matandu ke depan enggo sangat terang. La ndai aku benter kalak enda. E maka pengobaten mata secara alternatif si pindo saja pagi gegeh man Empuh Sembiring. Ia matane bor pe tahan. Matante ntah kena purihi pe pultak oge. Jadi bagi si mesir nde matandu, enda kam me si beruntungna. Wari-wari si reh enda matandu e me si terangna, sebab enggo obati Empuh alu alternatif. E maka Empuh enda anak perana denga. Ntah apai lit beru Karo, enda aku me bapana. E maka enda me anakku si Sembiring mergana enda. Wari-wari si reh enda, i ja pagi metedeh ateta, banci ka nge sitenahken. Bagenda me kuakap kata pengalo-ngalo menandangi Empuh, kam pe sehat nakku, mejuah-juah. Uga pagi sura-surandu bage bereken Dibata. Ma bage ninta? Ya, bujur ras mejuah-juah, selamat tahun baru. Mungkin adi dahndu segala uis julu, julu si bagi pakena, banyak koleksi untuk pakaian laki-laki, pakaian diberu, ntah pe abit, ras si debanna atau tas, bage-bage aksesoris, enda semua karya Averiana Barus dan memperkenalkannya sampai ke tingkat internasional. Dan baru-baru ini mendapat penghargaan rekor Indonesia. Kita berikan tepuk tangan sekali lagi untuk Averiana Barus. Uga beritandu? Kam maka lit bandu rusur, Mama Biring. Ih, mela kita pe. Sen ka pe la lit, Mama Biring nina. Ya, jadi artinya kami bangga Kak Averiana Barus bisa hadir di tempat ini karena kami ketahui juga melalui media sosial bahwa Kak Averiana Barus mendapat penghargaan untuk tingkat Indonesia memperkenalkan Karo. Selamat tahun baru, Lau Cimba. Selamat tahun baru, mejuah-juah man banta kerina nande ras bapa, bujur man panitia, ras man impalku Merki Brahmana, ras keluarga sudah mengundang kami hadir di sini. Mbera-mbera banci tama-tama keriahen ukur man banta kerina, tambah-tambah rejekita tahun enda kerina. Tambah sehatta ras gedang kerina umurta. Me bage ninta? Aku jenda, anakndu Averiana Beru Barus ras anakndu ka Deli Tuanari, Wisnu Bangun si ngiring aku sekalenda. Jenda enda tanda-tanda kita enggo jumpa, sada lagu man bandu kerina, sada min arihta. Kuinget nge rusur rana si ndube belaskenndu mama biring nandangi nande kami. Kena kal pagi si rukatna kam nindu. Lanai bo pagi lit si deban mama biring. Kuinget nge biring rana si ndube belaskenndu mesayang nandangi bere Ginting. Kena kal pagi temanku metua nindu. Lanai bo pagi lit si deban mesayang. Adi enggo sada arih turang, lanai bo lit dalan kesiran. Lang lo bagian duet kita gua Kak Duki. Adi si enggo ya tandai ka kerina, beluh ka nggak ka merende? Aku protokol sebeluh karo. Rende. Bujur, Bibi. Gua, menggom tagang dumi, duet saja kita gua, Kak. Aku kurang beluhna karo, kari mulih kalak enda kerina. Kundende saja. Aku pagi bandu mama biring. Kuikut-ikut la tutokan katandu. Adi aku pagi bandu turang, Tame-tame kam pepagi mesayang. Ue, nande Karo nindu min naloi, gelah sada min arihta. Gelah sada min arihta. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. La tuhu kerina si balasndu, buah kena perbuah. Janjindu mahu pegu berekenndu, nangin-nangin seh kal ukurndu. Ceda, ceda pusuhku menangin, pekerindu kal ukurndu nuanken luka. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Si kacang koro mama biring turang, o si kacang koro. O si kacang koro wari turang-turang, o si kacang koro. Ise pe lagunana mama biring nde sada kena, nomor satuna mama biring nde sada kena, nomor satu nari turang-turang. O si kacang koro mama biring turang, o si kacang koro. O si kacang koro wari turang-turang, o si kacang koro. Kai bentan-bentanndu wari turang makana kam lewas naring turang. Kai denge-dengendu turang makana kam lewas naring. Ajari aku robah kalak wari turang, ajari aku robah kalak wari turang-turang. O si kacang koro mama biring turang, o si kacang koro. Bujur mama biring. O si kacang koro wari turang-turang, o si kacang koro. Adi bagenda lanai kari aku mulih-mulih jenda nari. si kacang koro wari turang-turang, o si kacang koro. O si kacang koro wari turang-turang, o si kacang koro. Ya, bujur melala, sangap kam kerina encari, sehat-sehat kam kerina, jumpa si reh, sehat, jumpa ka kita alu reh riahna ukurta, ras kerina kita pasu-pasu Dibata. Mejuah-juah. Man Mama Biring. Lampas tayang melawan tudu, angin si rembus, udan si medem, nambahi lengetna. Oh, oh. La terlupaken kena Biring, nungkun ukurku, i ja kena gundari, Mama Biringku. Oh, oh, tedeh ateku kena. Lanai kesah nake, enggo metua tigan. Lengar kedungan arih-arihta, tadingkenndu kal aku sisada. Lengar pudunan pudun janjinta, lawes kal kena, oh Mama Biringku. Labo sada janji si pudunndu be, la surung Mama Biring kita erdemu. Oh angin, i ja ia gundari, kusingken bana tedeh ateku ia. Ya, bujur man bandu kerina orang tuaku, bapak tengahku dari Jakarta. Sangap kam encari, Pak Tengah. Sehat-sehat. Bujur, dekku, sayangku. La terlupaken kena bayu, nungkun ukurku, i ja kena gundari, Mama Karongku. Oh, oh, tedeh ateku kena. Lengar kedungan arih-arihta, tadingkenndu kal aku sisada. Lengar pudunan pudun janjinta, lawes kal kena, oh Mama Biringku. Labo sada janji si pudunndu be, la surung Mama Biring kita erdemu. Oh, angin, i ja ia gundari, kusingken bana tedeh ateku ia. Kusingken bana tedeh ateku ia. Sembiring, olanai kal pagi. Ola salah temanndu erkuah. Aloi aku, oh Tuhan, sekali nari leh ia, Mama Biring, olanai kal pagi. Ola salah temanndu ngerana. Salah kepala ngenca si kupindoken man bandu. Aloindu min pagi dalanku. Maka malem pusuhku. Aloi aku, oh Tuhan. Sekali nari leh ia, Mama Ginting, olanai kal pagi. Ola salah temanndu ngerana. Aloi aku, Tuhan. Sekali nari leh ia, Mama Karo, olanai kal pagi. Ula salah temanndu ngerana. Salah kepala ngenca si kupindoken bandu. Aloindu min pagi dalanku. Maka malem pusuhku. Aloi aku, Mama Karo. Sekali nari leh ia, kukelengi, olanai kal pagi. Ola salah temanndu ngerana. Bujur man banta kerina, salam kita cari, sehat-sehat kita. Merih manuk niasuh, buah page nisuan. Tepuk tangan man banta kerina. Bujur. Juah-juah man banta kerina. Selamat tahun baru. I jenda kubabaken sada dua buah lagu. Tah i ja gia kari akapndu salah lepakna. Ula tama-tama ku ukurndu. Nde biring, nde biringku, kutami-tami. Sabun la suruh nande biring, sabun la suruh turah kita redemu. Langandu ngenca ntebu. kusayangi. Adi ukurndu kukelengi, la kel sentudu kukelengi ras perbahanenndu. Aku kin si salah, tah kena kutami-tami, maka kita sirang. Sirang pe nindu bangku, ngakap kutokan, kutami-tami kai bualindu. Adi kin pepagi lit pengadilen ngena ate, nande biringku, kam kuaduken. Nande biringku, kusayangi, pa kutami-tami. Sabuk terbuat diri, sabuk terbuat gundari mamatikanndu. Ranandu ngenca ntebu kusayangi. Adi ukurndu murah ate, la kel sentudu kukelengi ras perbahanenndu. Aku kin si salah, tah kena dekarungku, maka kita sirang. Sirang pe nindu bangku, la kam kutokan, kami-kami kai bualindu. Adi kin pepagi lit pengadilen ngena ate, kutami-tami kam kuaduken. Nande karungku, kukelengi ma kutami-tami. Sahut terbuat kukelengi, sahut terbuat gundari mamatikanndu. Perpulungen si meriah ukur, perpulungen si nikelengi Tuhan. Jenda erbelas kami bas panggung si mada ingan enda. Enda erkiteken anak kami enda mendadak denga, wakilkenna man kami kerna perangin-angin si nilo Cimbe enda. Bage me enda turi-turinna. Si pemena lebe, mehamat dingen sentabi man bandu kam anak-anak kami Karang Taruna. Jenari bage pe ras bintang tamu kerina si niundangndu. Enda sentabi dingen mehamat man bandu kerina, i ja bas kekurangen kami i bas berngi enda. Jenari ning kami, maka min kerna gendang-gendang Guru Araun si bahanndu i bas wari si kal enda, tuhu payo enggo meriah pe siakap. Tapi bage gia, lalap nge kita erpenggurun man seniorta, gelah alu bage kerna gendang-gendang Guru Araun, banci siban terhulin. Jadi kami si mada ingan, si mada jabu enda, ngatakenca maka bas gendang Guru Araunta pe bas berikutna. Kami keluarga besar Bangun Mergana si mada ingan enda tetap nge terbuka, ngalo-ngalo kam kerina, terlebih-lebih kam Karang Taruna si nidit bas Lau Cimbe enda. Ya, janah bage ertoto kami, gelah min kam kerina si nguda-nguda anak perana si tergelar bas Karang Taruna, bas kam erban gendang Guru Araun enda, seh kerina sura-surandu, si langa seh sekolahndu, meter seh sekolahndu, meter kam dat dahin, janah si enggo dahin pe tutus atena bas pendahinna, terlebih-lebih jumpa atendu kena kerina anak-anak kami. Jenari man banta pe kerina, tah tegun kalimbubu ras puang bage pe ras anak beru kami, la ipilihi kami kam kerina. Enda bas wari si kal enda, amin melaun gia sehkenndu acara enda, enda tetap nge meriah ukur kami. Tah i ja gia kekurangen kami si bas ada ingan enda, ula mata maaf sangkut pusuhndu, Dibatalah si masu-masu bas jabundu kam kerina. Jenari ning kami, isambutndu salam kami. Mejuah-juah. Mejuah-juah. Selamat tahun baru man banta, gelah alu bage bas tahun si mbaru enda, seh kerina sura-surasa, janah ipasu-pasu Dibata. Bujur, la gedang kami ngerana bas paksa enda. Man bandu protokol, banci aturkenndu selanjutna. Uga nge muat ukurndu, maka tergoda kena man bangku. La kutahan adi ciremindu. Erigi asa bahken julu, idayaken senna man bandu. Bage pe labo kuakap dalih. Kai pe ipindondu man bangku, labo pernah kena kutogan. Sada ngenca pindonku man bandu, ulanai min dekaksa kita erjabu. Deklah kam man bangku turang, adi surung kin kam bangku, bobok-bobok saja kam debiri. Oh, aku si cari makan. Teklah kam man bangku. surung kin kam bangku, jemur page saja kam dating. Oh, aku si cari makan. Uga nge muat ukurndu, maka tergoda kena man bangku. La kutahan adi ciremindu. Erigi asa baken julu, idayaken senna man bandu. Bage pe labo kuakap dalih. Kai pe ipindondu man bangku, labo pernah kena kutogan. Sada ngenca pindonku man bandu, ulanai min dekahsa kita erjabu. Teklah kam man bangku turang, adi surung kin kam bangku, goyang sentil saja kam i rumah. Oh, aku si cari makan. Teklah kam man bangku turang, adi surung kin kam bangku, bobok-bobok saja kam dating. Oh, aku si cari makan. Bujur, Mak. Ya. Iya, sorak kita kerina, ya. Iya, buena lanai tahan awak. Enggo lampas tubuh adi bage. Ser. Ca. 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 Sora. Cet. Cet. Ca. Iya, man bandu Tambar Malem mergana, ersikap-sikap kam, erkiteken enggo rapat ku pelabuhen. Iya. Tabuh, bujur man bandu Tambar Malem mergana. Jadi jenda kami arah anak-anakndu panitia gendang perayaan tahun baru 2018 enda, i jenda ipaparken kami arah total pemasuken ras pe total pengeluaren si enggo idat kami seh asa wari si sendah. I jenda total pemasuken si enggo ialoken kami lit buena 45.626.000 rupiah, janah pengeluaren seh i bas paksa genduari lit buena 48.290.000 rupiah. Jadi kami anak-anakndu panitia kekurangen denga lit buena 2.664.000 rupiah. Terjeng bagenda denga ngenca banci ipaparken kami i bas paksa genduari enda. Bujur. Sehken kami man penasihat kami. Cuba kam arih sekali nari anak-anak kami, uga kin nge enda sura-surandu i bas kekurangen biaya i tengah-tengah perjumpanta enda. Deh. Bujur kataken kami man penasehat kami. I ja ertina iteh kami, makana mulai kin bentuk dahin enda seh paksa genduari la kam terlepas i bas pengarahen, baik tenaga bage pe materi. Tapi ningen gendangta dua kali sangket sendah me gendang si peduaken. Enda enggo kami ndai erkira ngukur gegeh kami panitia, e maka lit kurang lebihna kekurangen kami 3 juta nari. Jadi enda lit kuakap perpayona, adina i bas warina sekalenda isampatindu kami anak-anakndu, sebab lebih kurang 2 bulan kami enggo ersada arih, sepengodak sepengole, ku ja ntah ku je deba ikelihi kami. Jadi enda mungkin enggo ka dung pesta enda pe, lit denga ka lalap si kurang. Jadi adi akap kami sampatindu kami anak-anakndu si tergelar muda-mudi, terkhusus panitia, gelahna sai kari dahin e, sai kerina bage sura-sura kami, sebab lebih kurang 2 bulan, ntah ku ja dage sabat tenaga pemikiren ras kerina, e pe gelah meriah siakap tetap dalanken kami. Tapi bas sekalenda, i bas kekurangen 3 juta e, gelahna sai sekalenda gendang e, sai kerinana, sehat-sehat kita ndapeti tahun si mbaru bage sura-sura kami, e maka sampatindu kami, sehken kami man penasehat kami, aturken bujur. Jenda lebe i bas kami ngaloi kata panitia gendang Tengah Kuta Lau Cimba merayaken tahun baru 2018, i jenda lebe aku pribadi ngataken, selamat tahun baru 2018. I ja mungkin 90% si reh ndai lenga bo lit kusalami. Jadi i bas aku ngerana me kusehken salamku man banta kerina masyarakat Kelurahan Lau Cimba. Makana i bas ndalani tahun 2018 enda, mejuah-juah kita kerina. Kita sebagai orang tua, kerina cawir metua, ndiher rejeki. Bage pe kam anak-anak kami si dilaki si diberu, lampas jumpa tendu ngena. Bage pe kam si sekolah denga, seh sekolahndu. Si kam enggo dung kuliah, ntah pe enggo dung sekolahndu, seh sura-surandu, ugandu be si nikin surakenndu isehken Tuhan man bandu sada persada. Jenari sitik aku erbelas man banta kerina, orang tua i tengah-tengah kuta enda, sitik kal i bas kekurangen la beluhna anakta si dilaki ras si diberu, enda kekurangen bas kita orang tua si lit i bas tengah kuta Lau Cimba enda. Pertama kin bentukna gendang enda, kita orang tua bagi si kurang dukung i bas kerehenta. Jadi, melaun kita reh, melaun benaken gendang enda. Jadi, bas la tumbukna, ula sitembehi anakta enda, ula sirawai anakta enda, siajarken ia gelah i bas tahun 2019 lit kari sura-surana banci siajarken si mehulina. Gelah min i bas perjumpanta si bagenda rupana, la lit kita si sangkut ukur. Sebab gendangta enda gendang anakta, tengah-tengah kuta Lau Cimba. Si ngeninsa ras si ngiah-ngiahisa, kita ka nge orang tuana. Jadi kuidah piga wari nderbih ras kalenda, la kita lit si ngiah-ngiah orang tua, makana lit keterlambaten. Jadi bas terbuangna waktu, aminna lit pe kam ndai si la landek, ntah pe landek tendu enggo melaunca, enda aku erbelas i bas kata anak-anakta si dilaki ras si diberu, e makana ula tembehi, ula rawai, gelah i bas tahun 2019 pagi reh beluhna ia ngaturken si bagenda rupana. Mudi Lau Cimba. Jadi ndai di enggo meriah ukurta kerina. Selamat tahun baru lebe sekali kerina kuucapkan. Selamat tahun baru. Sambut dengan meriah. Jadi enda la ulih-ulih pe kai ranane salah. Selamat tahun baru. Enda singkat kita enggo titik masa bicara. Si rende, Pedalan ragandu me bage ninta. Bage nam keriban kena kuakap adi 3 juta nari ntah bisi keri dat me bage sama. Me bage nggeluh. Ya. Bagem kuakap katanta marsada arihta kerina, Rias. Ndih. Sada saja, oh Tuhan, Lukman Purtersa, merah-merah i bas tentang kera-kera. Bas perambu nande ti. Kundul me aku janah iluhku ma mburla teris, beluh kalka buat ukurku. Labo kepe atendu nande tingku. La me lolo si kita sira. Persirangta pelar bete jumpa kin pe pepagi ntahna ntah lanai berkuah. Adi bage kin itingku, tulihken aku sekali nari sope langa tadingkenndu. Ramalem malem sembelah pusuh mama biringndu. Pas. Iya. Odaken. Sehat mejuah-juah kam kerina. Bapa nande penasehat kami. Ertoto kami kerina panitia. Maka dapeti tahun 2018. Sangap kam kerina ncari. Si erbinaga, si ku tiga ku rumah, laris kerina binagandu, si ku juma ku rumah pe, kena pagi rega kerina sinuan-sinuanndu, bage toto kami. Odaken nande. Ngatakenca kam ngadi landek, nande bapa penasehat kami, labo kami pang. Tapi erkiteken mbue denga acarata, ja kari si bas bukuna, si dabuh kari bas gongna. Siap, siap. Rap, rap, dabuh. Bujur isehken kami man bandu kerina, bapa ras nande penasehat kami. Ya, betul. Jenda kupersembahken sada buah lagu si erjudul Sada-sada. Sada-sada o turang, geluhku mambur terisa, merap-merap i bas tentang, terah-terah bas perampumen nde Ginting. Kundul me aku janah rukur, geluhku mambur la ersibar, peluh kal ka muat ukurku, labo kepe atendu aku nande Ginting. Dame lolo si kita sirang, mersirang ka si la erbeken jumpa kin pe pepagi, ntah lanai bo erkuah. Adi bage kin nde Ginting, tulihken aku impal sekali nari, sope ngaku tadingkenndu, peramalem-malem sembelah pusuhku e. Kundul me aku janah rukur, geluhku mambur turang la ersibar, peluh kal ka muat ukurku, labo kepe atendu aku nde nanginku. Dame lolo si kita sirang, persirang ka pe la erbeken, pepagi. Ntah lanai borat buang. Adi bage kin dage ateku, tulihken aku impal sekali nari. Sope langa kutadingkenndu, pera malem-malem sembelah pusuhku e. Adi bage kin turang, tulihken aku impal sekali nari. Sope langa kutadingkenndu, pera malem-malem sembelah. Pusuh mama biringndu. Bujur. Biring, biring, mama biring, ningku roli-holi. Bayu, ula kel aku malu, ula kel aku juru. Senembas enda. Bujur mama biring. Lanai baliasna kena man bangku, melangku naring itadingkenndu. Turang, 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 enggo terlela. Lela, terlela ate jadi, terlela. Kubelinkenndu. Aku terlelang mama iting, ku ja kel aku. Bagi si nangkih-nangkih puri, kecibalan ku biring ngarak-ngarak kena. Erjati mulih pe labo dalih, gelah ras kena nina ukurku mama biring. Salanglah salang si ngerongketi i bas pusuhndu, teranglah terang, terang min ayondu biring, ngalo-ngalo aku. Salanglah salang si ngerongketi i bas pusuhndu, teranglah terang, terang min ayondu biringku, ngalo-ngalo aku, terang min ayondu ma biring, ngalo-ngalo aku. Bujur.